baru, walaupun second. Iya. Gelap semua. Cuy, ini pasang, cuy. Ha. Jadi ka pasa? Ai, sikok buek talua. Tak ka sikek je tadi lah. Yo, lu lah bakaruik je lah. Bakaruik ka bakaruik je. Yo, coga Honda awak nak dah. Iyolah. Honda second lah. Apa second nak? Siri payang. Ilok ka pirang raun Honda ko? Tapi ka pai ka pasa raun lo leh. Bela ka pasa lu beko sore raun. Dah udah antan doh ka pasa. Cuma sambal lalu lah. Dah udah antan ka pasa doh. Pasa, mantan lah lah. Ndak salah lah, janji sikan. Apo itu lah inyo leh? Ulun bali jiban talu. Undang. Mano teh piti deh? Iyo. Iyo, apo ka boli tambah? Cukuik nyak lah. Barapo deh? 4.000. Apo dapek ongkos 5.000 ini jo oto. Kayak biaso. Kayak biaso lah. Nan buruak-buruak nan rancak-rancak pitih kah? Rancak-rancak. Mulai di urang nak? Iyo. Barapo sudah? Ni 300 udah gi kini. Iyolah. Tambah elok udah 2.000 kan tadi sih lah ya. Iyo, tu ongkos lah. Ya. Mano kok sikan di kini ya? Kau bali apo? Bali kacang ya? Bali kacang salah, kacang dah. Agak banyak je lah, dah. Tinggal je kacang. Lah, ampai lo. Lah. Lah. Lah, elok ya? Ya. Jaga hati. Iyo. Jaga mata. Iyo, sayang. Ya, dah, sayang. Manciang mo di lagak tu lah baru ko, kaji mo. Kalau kumua lo, cik tu. Anjing dia cik ayam, cik ayam, cik anjing. Lak lo. Alah, aku tengok bau ko. Dah. Oi. Ka pai ka pasa, mintak piti lah. Piti? Iyo. Piti, piti, piti. Piti yo neh. Ka makan udah lah. Siapo, bai? Si Encik. Tisu, eh? Tu tisu dah. Nan piti tu. Untuak iduang lah. Udah tu ado biasa, eh. Barapo? Lagi sado. Sado lu, leh. Udah tu lah. Udah, eh. Buat lah sado. Banyak udah bagi pitih, sudah maliang dah. Maliang, ya Allah tu mah. Iyo, dah. Ah, elok deh. Oto cak coliak ko di. Deh, deh, deh. Panjul ya dah. Deh. Nah. Yo. Mano? Tu travel jan cuci dah. Weh, tu travel. Itu nak banyak pitih memang. Eh, tu urang nan cuci. Enggak, tak ada nak. Tu urang nan cuci banyak lah gayang. Manciang lah. Hah? Manciang lah. Manciang. Pek pak kales. Kini? Iyo. Eh, tu urang nan cuci. Umpan tu? Hah? Umpan. Tanang lah. Alhamdulillah deh. Tu urang nan, ambiak urang deh. Eh, tu urang nan cucinyo banyak lah gayang. Tu urang ni jangan tu deh, nang. Kak. Ah, pek lanjut. Eh, batang ubi lu nang bawa dia makan apa ikan ah. Iko identik lah, oh, lah, lah, lah. Batang ubi tu dah. Banyak ambiak ikan di urang ni mah. Ah. Ah. Ya, tu dah, be. Ah, tu travel lamo banyak lah. Ah, oke lah. Ah. Eh, nah, ayo. Nanti ibo, Joy. Dari tadi manunggu di siko lah. Eh, lala. Lalu oto lah. Alun. Apo bawa? Apo bawa? Dak ado babaok deh, karanjang kosong se babaok gini. Iyo. Babalanjo se, biaso lah manggaleh-galeh kat saketek. Eh. Numpang ni kau ndak ado, boleh numpang ni naiak. Oh. Tu kunci tigo kau bawa. Allah dah. Dia lah, ini lagi pitih laki den tadi. Dia tadi yang pernah ada buat kan ke TV. Ai minta bali kacang eh. Kacang tu nah. Yo tu balikan. Apo lah, apo yang nampak se lah beko bali pasa lah. Ai, elok laki den tu kini. Biasonyo agi 200. Ni 250 lagi. Eh, laki den 450, ampek satangah lagi ti ni. Kayo laki eh. Ni cupi durian. Tak ada obeh dah. Sok dah laku galeh deh. Iyo, hanyo rasoki je di tangan awak je. Iyo, nak lah berdoa je laki lah banyak je pitih. Apo, sepeda nampak oto lalu. Hah? Buak kah? Oto rami lo lalu. Lantak oto lah. Nak siapo? Nak Sida. Sida Lopo. Eh, Sida Lopo. Siapo namo si Aci? Aci. Aci! Hei, siko duduak ampek tek ah. Jorgi namo baju eh. Baju eh. Ngangak dek apo lah kau? Obeh dek den nah. Cik, siko duduak ampek tek ah. Oto eh. Indak. Barapo ka tibo oto lah, langik ah. Ni ojek se lah bawa lah. Jan eh, nyo oto se lah. Oto dia nah. Tunggu. 5.000 ongkos nak. Iyo, ojek 15.000. 15.000. Eh, alah, antan-antan. Mano antan-antan ka si Haji? Abang di rumah se lah, Dek. Cek, mau itu nyo ngecek kini, bantah baapo-baapo lo, biaso bahaso Minang, eh. Iyo. Kan lai, abang di rumah aja lah, Dek. Abang di rumah aja lah, Dek. Panjul lai, lolok an di lai. Apo dia ni lolok? Yalah. Nyo lagi pitih lah, lah nah. Oh, iyo, yo. Lai jago tadi bagi pitih jago tu, pai lolok, mungkin lolok dia. Pak, ano. Dia cigok durian. Yo. Oh. Eh, Pak. Oh, Spinong ah. Anu tadi ya, ah? Pak. Weh. Mano? Lalu nampak oto. Lalu oto kau dua. Alun. Apo nak baju? Angek, angek. Angek. Oh, iyolah. Eh, tu, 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 tu. Pasa. Pasa dah. Jadi, jo, yo, durian ni ka diboli nah. Jadi. Hei, kacang barapo? Kacang ni 4.000. Godang, ah? Godang 12.000 nah. Kacang goreng, ko kacang bogor. Oh, kacang bogor tu nah. Ini kacang kawin. Tadi, eh. Ah, ambiak lah. Iya, iya. Nah, oh, mama mikir ado kuku ya. Tu pecel mani ya? Nah, ini dia. Barapo hari barondam kacang, ah? Eh, 3 hari. 3 hari. Lah mani. Oh, lah. Kicau lah, coy. Kicau lah, cie, coy. Kau lah, coy. Eh, mani ya. Eh, lai mani ya. Ketek ko salah. Lah, ketek aja lah. Iya. Ai, kau boleh kacang, eh? Untuk uda. Oh, untuk uda. Nah, itu si Panjul di rumah. Tarogak kacang. Apo tarogak kacang, Sencuy? 5.000 pitih lah. Jadi, jalai, jalai. Jalai, ya. Kasih. Galeh Sencuy itu, saya nggak boleh galeh Sencuy, nya nak colek ya. Oh, lah, lah, lah. Pai lu. Cek kacang boleh nyo. Nah. Eh, bayia julo-julo barapo jo julo? Julo Nieti. Bakirim tadi. Barapo? 25. Pak, ado lah, ado bisuak cek lai soto lah ado, ha? Soto bisuak cek. Oh, lapor, nah. Alah. Kasih ya, ah. Anu lah. Ah, aku nak tahu dulu ya. Tengah. Cacak daster, ah. Eh, Bunga. Coliak daster, ah. Nah, di daster no mah, untuak urang hamil, untuak emak-emak, untuak apo? Eh, baranak. Mano yang cak, ah? Pilih cek kan. Mano cak? Barapo cek nanyo-nanyo cek? Mano nan katuju, mano nan rancak, mano diambiak? Dah. Kau. Itu dia katuju dek konco, eh. Lai. Tekona. Lokek tu cubo bona, lokek, ah. Oh, mau lokek. Eh, buliah lokek dah. Cubo lah. Yang katuju di bawah. Iyo. Lancar lagi, oh, hijau juo. Iyo, ado hijau juo. Mungkin lah, deh. Dia banyak bola yang hijau. Apo? Baik je. Baik. Warna katuju. Cak, Mak. Elok, dah. Apo itu, Zah? Masalah, yo. Apo lah, Cik? Eh, pandai mo. Barapo, Cik, dah? Barapo? Limo julo patang, ah. Eh, apo, neh? Baru bayia jo julo sonta, Mak. Durian musim lo, rate. Tu banyak di tinggi. Barapo tu dah, Cik? 25. Eh, jan 25, 20 lah, dak ado pitih dah, kate. 20 lah. Tu ongkos oto. 20 lah dah. 20 lah. Sabolah, Mak, sabolah. Sabolah. 20 kali 2, 40 sajo. Ndak bisuak. Ndak bisuak salah, pitih tu. Bisuak salah dah. Bisuak salah dah. Nah, makasih ya, dah. Kita cari durian lo banyak, sampai tadi. Iya. Eh, pada orang. Halo. Kau bali gas, eh? Iyo, bali gas, ya. Eh, mano teh urang, eh? Sian. Urang sampai kalua, cek. Eh, kalua. Asa buruang aja lah. Eh, iyo. Ah, kok kecek buruang pado urang ancak? Iyo, ayo buruang sian. Iyo. Urang punyo kadai punyo nak. Kecek buruang pado urang ancak. Bali gas tu, buruang tu paling gilo kan pado urang. Eh, asa nampak air, Pak. Ada apa? Oh, iyo, Bang. Kecek dah, Pak. Ado bali tofu, bakwan. Ah, tunggu tak ada. Iyo, kecek pakai WC. Ya, bos lah, nak. Dia tu gas tu bagus itu. Kalau tak bawa gas, yo. Tu bisuak lah, jo. Itu simpan bawah tu lah. Hah? Oh, iyo, minum Pak Jorong, ah. Ah, iyo lah. Oh, iyo lah, baik lah. Iyo, Pak Jorong. Iyo, Pak Jorong. Baik lah, tak apa-apa. Iyo lah. Eh, apo bali? Eh, ko bali gulo, ah. Ni banyak buah durian ni. Ado buah durian, eh. Durian jerupui batang? Eh. Saparompek lah. Baduo jo lakinyo. Barapo, kan? Biaso, eh, 3.500. Banyak di durian tangah. Eh, ado durian. Iya, guys, panjang banyak lah. Udah lagi bisi ya. Udah lagi. Enggak lah, kok. Barang. 99,9 persen bakteri jerawat. Kamu oto lah, Mak? Tak. Rokok. Ndak kate, Pak. Eh, Uda. Mano? Mano Uda tadi? Dak obe-obe je poi, bini poi ka pasa poi lah. Ni kunci rumah. Pai manciang lah, pai ikan. Ni mau ikan ni basah. Iya, iya. Eh, iya. Pulang lu. Pakai kain. Tadi kau hujan. Kau hujan hari, pakai kain. Kau tadi manyuruak-nyuruak di balakang, tapi bona jo awak. Jadi turi-turi je sapanjul, tu malah lalat rojo, nah. Wah, wah. Tak pandai nak manelepon mangoban. Jadi lah, paroki rumah ni. Eh, lah, lah. Weh, lalu kau hujan hari, nah. Dulu lah dah. Lah, dulu. Eh, dulu lah. Ah, dulu lah. Aia, aia, tigo, tigo. Tigo, tigo. Tigo dulu. Tigo dah. Kasih dah. Ya, kasih. Hah? Adeh, arang-arang tu nah, apo iko ah? Apo iko eh? Wah, apo dak dapek-dapek ikan nyo lah. Dak dapek lah. Ilang lah, dah baru lah. Ikan lah. Eh, nak di den pulang lah, den. Maleh den matang pe, ah. Ah, pi perahu lah. Tak maleh den. Sia den, yang. Eh, lah, lah. Mancing jangan lah. Ah, senyap, dek. Ah, pulang lah. Yo, letih, dek. Mantap lah baru. Mano teh Daji dah? Lah pulang ya. Pulang. Yo, saya jadi bali kacang. Ai, dalam lah, nak. Dalam lah. Kan iyo kacang ya. Iyo, iyo, iyo. Tu caliak di situ. Mano, ha? Caliak dalam dah. Dak ado doh. Tambah anak tu doh, ha. Ma, ha. Eh, cek. Ado doh. Wah, ini dalam. Dari tadi, nah. Mano caliak lah ko, ha? Mano, ha? Mungkin dah tukar ka barang si ikan dah. Ha. Mano kacang? Ado, kopi, gulo, sabun. Sabun. Mano kacang, ha? Pinjam HP Uda lah, telepon lah si ikan tu lu. Ndak tatuka. Aduh, tu barang awak tu, nah. Tamasuak bana diambiak tu, nah. Mungkin urang maambiak tu, nah. Tatuka dah tu, dah. Cubo telepon si Aji kalau di rumahnyo. Ndak ado bali apo doh, ha. Ilang apo, ha. Kacang ilang. Angkek, ah? Indak. Urusan ikan kayaknyo. Iyo lah tatuka, ha. Buat apo? Nak turuik sini dulu. Lah, baturuik sini. Tatuka. Yo, sini. Dah. Itu dah lah. Ngapo dibawa barang ni ka sini? Iyo, ndak batuka beko. Indak, itu barang awak, mau main kacang tu lah. Pakai Honda rancak lah, Wak, lah. Iyo, ah. Malagak, Wak. Sambil-sambil malagak Honda, Wak, nah. Apo, ah? Motor baru nyo mah. Bel nyebut laki. Dan! Eh, ado tingga kacang den di siko. Ndak ado dah. Iyo, nah, pareso bona lu, ndeh, laki den. Panjang dah, nah. Talang bongi ndak ado kacang, ah. Ndak ado dah, ha. Apo suruhan? Macam-macam pan apo leh, capek lah. Sakik saya ati den udah den lolok-lolok saprojo. Eh, apo yang ndak ado kacang dah. Ndak ado deh. Mangango, mangango. Sini lah. Jalan tu lah pulang, eh. Tu tingga se lah, nah. Jalan tu lah pulang, eh. Jalan kan? Jauh deh lo. Taboli oto deh, eh.